chyeju hpring ai nhtoi nnan rai u ga, she sa yu rit ngu ai ga baw kata kaw, hkrung ai mungga hpe jawm myit mang n-gun la ga. Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 1 kaji 47, Hpilip gaw she sa yu rit ngu wu ai. Shaloi Yesu gaw Nahtanaela shi hpang de sa wa ai hpe mu wu yang, shi hpe sha-ang nna sawt ai myit n rawng ai, Israela masha majing hpe yu yu mu, ngu wu ai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Nahtanaela ngu ai gaw kaja nan nga taw ai masha n re ai sha, Israela amyu ting a gawng malai lang da ai mying re ngu na chye lu ai. Hpilip gaw Nahtanaela hte hkrum ai shaloi, Yawsep a kasha Nazaret mare na Yesu a lam tsun dan ai. Shaloi, Nahtanaela gaw n mai byin ai, Nazaret mare kaw na rai kaja, n chye paw pru ai, ngu nna ram ram yu kaji kau ai. Rai tim, Hpilip gaw tsun dang rang ai lam n nga ai sha, she sa yu rit, ngu nna saw shaga dat ai shaloi, Nahtanaela gaw Yesu kaw du mat wa ai. Shi hte grai hkau chyap ai zawn, shi a lam yawng hpe mu kau ya ai, shi a myit kata kaw makoi magap da lam mahkra hpe tsun shapraw ya ai. Shi grai mau mat ai hte Yesu hpe san ai, nang galoi kaw na ngai hpe chye n ta? Kaji 48 kaw Yesu tsun ai, Hpilip nang hpe garai n shaga kaw na, dai maihpang hpun npu e nang naw nga yang, ngai nang hpe mu se ai, nga ai. Ndai maihpang hpun gaw simsa ai kumla hku na sung lang ai lam re ngu na mu lu ai. Nahtanaela gaw ndai maihpang hpun shanip kaw hkring sa let, mungga tara law law hti hka ja nna, Meshiya hpe myit mada a la let kyu hpyi ai lam law law lang galaw yu sai ngu na chye lu ai. Dai majaw, Yesu shi hpe maihpang hpun npu e naw nga yang mu sai, ngu na tsun ai. Nahtanaela gaw Yesu hte kalang ta yin la ai. Kaji 49 kaw, Rabai e, nang gaw Karai Kasang a kasha rai nga ndai, Israela masha ni a hkawhkam nang rai nga ndai, nga ai. Dai gaw tsaw dik ai yin la ai lam rai sai. Madu Yesu a lam hpe myit mu myit hkut ai lam re. Nahtanaela hte Madu Yesu a hkau chyap mat ai lam gaw manu mana mahkri shawn mat ai. Ndai gaw, Hpilip a saw shaga ai nsen, she sa yu rit ngu ai ga si a majaw byin wa ai wunli lam rai sai. She sa yu rit ngu ai ga gaw yawng hkyawm nna, ginlawm saw shaga ai lam rai sai. Manang wa tsun dan nna chye na na hta, tinang nan hkrum kaba ai hku na chye la lu ai lam gaw tang du dik ai hku hkau lam rai sai. Rai yang gaw, anhte sape hpung masha ni sharin la na lam gaw, woi sa sasana law law galaw ra ai, shawng dum ra ai lam gaw, manang wa hpe garai n shaga yang, dai Madu a lam tinang shawng myit mu myit hkut da ra ai. Shaloi she, woi sa sasana grau awng dang hkra n-gun dat kanawng ya lu na re. Madu Yesu gaw shi hpe myit mada a la nga ai ni a matu, hkrum katup lu na chyeju chyinghka galoi mung hpaw da nga ding yang re. Nahtanaela Yesu hte hkrum ai nhtoi gaw prat ningnan sing bai gaw gap hpang ai nhtoi rai sai. Nawku Hpung a labau sasana kaji kawa Polycarp tsun ai gaw, Madu Yesu hpe ngai hkrum ai shani gaw, htat dik ai ningsin ten lana mi hta a kajawng sha jan pru wa hte bung ai, nga. Dai nhtoi gaw prat hkrun lam mahkra hpe nan madi dinghkren kau ya nna, yu kaji ai, n hten n tsen ung ang ai myit ni yawng hkoi mat shangun nna, masha shagu dai nhtoi hte hkrum kaba hkra, woi sa sasana law law galaw lu ai ni tai wa ga. 51 kaw Yesu tsun ai, Nahtanaela e, nang hpe dai maihpang hpun npu e mu ai, ngu ai hpe nang kam n ni? Dai hta grau kaba ai nang mu lu na ndai. Sumsing lamu hpaw malang wa nna, Karai Kasang a lamu kasa ni, Masha Kasha a ntsa e lung wa yu wa re hpe nanhte mu na marin dai, nga ai. Tsun mayu ai gaw, nang hpe ngai ya mu ai sha n re, na a matu lakang tai nna sumsing du hkra naw woi lung wa na wa re. Nang hpe sha n re, masha dang hta hpe sumsing du hkra lakang htan ya na woi lung wa na lam gaw ngai re ngu ai hpe tsun shadan ai lam rai sai. Nang ngai sha n re, masha amyu paw pa law law hpe Yesu ngu ai htan da ai lakang lam hku nna woi shadu lung wa hkra, she sa yu rit ngu ai ndau shaga, woi sa sasana law law galaw let, anhte a sasana magam i ngam ni grau na maden zinghka dam lada wa u ga law. Kabu hpa mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Chyeju kaba sai, bai hkrum ga. Mungga na sutgan, mungga na arawng sadang, ngai hpa mi n lu ai rai tim, kabu gara myit hte Madu a hkauna pa mi n lu ai rai tim, kabu gara myit hte du a hkauna pa hta, n tsang mayang nga